ọmọ náà àbájọ ni àbáyọ̀. Ọ̀rọ̀ yìí jẹ́ ìrònú fún mi púpọ̀ nígbà tí bàbá àti ìyá mi bá ń pè mí jókòó. Ìwà bàbá mi ọ̀tọ̀, ìwà ìyá mi náà rèé ọ̀tọ̀. Bàbá mi jẹ́ onísùúrù, bàbá mi jẹ́ ẹni tó ń kó èèyàn mọ́ra, bẹ́ẹ̀ ni kì í jà, ó sì kórìíra ìwà ìrẹ́jẹ. Ṣùgbọ́n ẹ̀ẹ̀kan tó bá bá ènìyàn jà, kì í ṣàdédé foríjì èèyàn, kì í ṣàforíjì fún èèyàn. Nǹkan tẹ́mi wá ní òun rèé o, tí mi bá bá èèyàn jà nísìnyí kódà bó nà mí tàbí tí wọ́n bá gbé lulẹ̀, èmi lẹ́sẹ̀kẹsẹ̀ má di parí ìjà fún wa, ó ti tán. Bàbá mi wà ní wá ọ̀la níyàwó ẹ̀dá, ọmọ náà àbájọ ni àbáyọ̀. Ṣé mo lè hùwà bàbá mi lè hùwà mi? Kí n lè ṣe é. Ìwà tèmi gangan iná ni mo hù. Ìyá mi náà tún pè mí, ọmọ náà àbájọ ni àbáyọ̀. Ìyá mi lélẹ́yìí, a máa fún ká, a máa fún èèyàn ní nǹkan tó bá ní. Ṣùgbọ́n òun náà máa ṣépè o. Tó bá kèpè mọ́lẹ̀, ó mà lágbára ọ̀pọ̀, kì í jà o lẹ́yìn pé kó ṣépè. Tí mo bá wá bá èèyàn jà, tí mo bá tó parí ẹ̀, yóò ní kò yẹ kí n jà, ó yẹ kí n fún lépè ni. Ọmọ náà àbájọ ni àbáyọ̀. Ìjà tó ń jà yìí ò dáa, ṣùgbọ́n ẹ kò ṣépè. Mo wá wò pé ìyá tó bí mi lọ́mọ, ìwà mi mò ń hù, mi ní hùwà ń wà o. Ìwọ náà mo wá sọ fún ọ lónìí, hùwà rẹ ká mọ irú ẹ̀dá tó jẹ́. O ò lè fi mí wéra rẹ, kí n sì lè fi ọ wé mi. Ìwà tẹ́mi bá ń hù, mò ń hù síta fún gbogbo èèyàn. Má pàwà rẹ mọ́, hùwà rẹ ká mọ irú ẹ̀dá tó jẹ́. Ire o, ó dìgbà kan náà.